Hello, family members. Sob ke aji tu apna wala subscriber, viewers kiman ase, sob ke bishi khushi pai ase. Etu eten Mokokchung te etu wala channel te bacha nimite moi video olop upload kuri ase. Etu wala subscriber, viewers kiman ase, sob pra morom kuri kena etu opor te bacha toh eman kina kuribo, kina bacha dibo, mane bishi mon dukh kura time te ghor manu, khandan manu khan pra kina hoise, mane tahan pra modot kura opor te. Tungpa Pagam, taila subscriber, viewers pra loi kena kiman jon pra modot kurise, morom dikhai dise, prarthana tak kuri dise. Taila family members ke bi bishi thanks dia ase, aro subscriber khan ke bi bishi khushi pai ase. Kiman ase, sob pra 1 toka athana pra prarthana tak ene modot kuri kena aji Kohima punchi kena Kohima te admit kuri kena doctor nurse khan ke bi bishi thanks dia ase. Rat bhor din bhor nohomai kena bacha ke bi morom kuri kena bishi sai dise. Tahan ke bi bishi khushi pai ase. Aro etia toh dawai sawai ki ki loi kena olop toh aram paise koina. Bishi khushi pai ase aji toh taila channel te update kura nishina taila viewers subscriber khan pra bishi morom dikhai dia ke bishi moi bi khushi paise. Moi bi mon bi dangor hoina boi ase. Aji tak dukan la patna pra financially pra aji tak eman sai dia, eman modot kuri dia ke bishi kuri dia, bishi moi khushi paise. Hope thaka nai, bacha la life toh kina hobo na, eman dukh thaka time te, taila viewers pra eman pray pra hoile bi, eni dukan pala tak ena modot kuri dia ke bishi khushi pai ase de. Moikhan pra toh eku kulai dibole nai hoile bi, ekta moi jun bishi khushi pai ase. Etu hi nohoi na, moi la family bishi khushi pai ase. Kile hoile, apni la viewers subscriber pra moikhan la family ke eman modot kuri dise. Prarthana hoile bi, financially pra hoile bi, bacha la life bachibole parise, apna khan la modot pra bishi khushi pai ase. Moikhan la family ke toh eku bi kulai dibole nai hoile bi, Isor la bi etia toh olop toh aram paise, kha lua bi olop toh khabole pari nai ena ase de. Etu kile hoile dukan la prarthana pra financially pra hi pari ase de ena kobole mon ase. Apna khan ke bi eku moikhan la family ke eku kulai dibole nai hoile bi, Isor la blessing pabo ena hope ase. Moikhan pra bi ketia bi napahori kena dukan la modot kura toh ketia bi napahori kena moikhan pra bi prarthana pra hi modot kuri thakibo de ena janai di ase. Thank you. Welcome back kuri ase aro Daniel M Pom laga channel te. Last time ekta charity bonai na thaka toh bishi manu pra bhabna kuri thakibo. Ki hoise koina etia tak update nidi koina bhabi thakibo. Aro last time charity bona toh moikhan tinjun eki logot thaka toh hoile toh aji toh ekjun Longleng, ekjun Kohima, enika bishi thaka manu toh Kohima jai jaise aro enika Mokokchung enika baji jaise. Etu pra eki logot bohi kena upload kuribo koina bishi kotha kuri na ase hoile bi time pra enika nimila hoise. Apni khan laga morom aro apni khan la support sai kena bishi mon dangor kurise aro bishi financially te hoile bi bishi modot paise aro prayer te hoile bi bishi apni khan laga comments khan dikhi kena bishi khushi paise. Financially te aha laga toh etia last te koi dibo. First toh etu dukh sukh toh kinika kinika hoise etu sob toh hoile toh etu first of all etu koi dibo. Mokokchung te aha piche te sob toh CT scan khan ki ki lobo hoina sob toh hoina video ekta upload kura piche te etu kura sat sat bishi modot paise. Etu laga poisa pra hi ami khan sob toh CT scan khan pra loina sob toh kuribo parise. Toh last te enia hoina toh Mokokchung te etu toh olop tan ase, etu naparibo nishina ase koa pra kinika kuribo koina kotha kurina ja time te Kohima nohoile Dimapur te loi jabi. enia koa para thik ase koina Kohima etu jaise, ahi kena toh bhal hoise bacha toh. Etia toh operation toh nokuribo. Puila first toh dawai toh khai sabi, jodi etu para bhal hua nai koise koile toh etu piche te kotha kuribo. Enika hi doctor nurse khan para bi bishi morom kuri kena, aro etu tu doctor nurse ekla hi nohoi, aro apuni khan viewers bishi modot paise, prayer para bi bishi modot kurise, etu nimite ase. Etia tu operation tu nolobo nishina tai laga life te aro bhabna nathaka enika hoi jai kena ase. Bishi khushi pai ase etu nimite bi. Etu hi nohoi, ami khan sob age jabo nimite etu laga bhabna bhal te thakibo. Aro tai laga family nimite bi prayer para ketia bi khotom nokuri na aro bi pray kuri na aha nishina modot kuri thakibi de koi kena etu bi janai dia ase. Aro last te ekta doctor bishi thanks dibole mon ja toh doctor nurse koise koile toh Mokokchung te District Hospital laga doctor nurse khan ke bi bishi thanks dia ase. Apuni khan moikhan humai jale bi din rat nohumai kena bishi bhal para sai dise. Etu piche te aro Kohima te ja piche te bi kinika thakibo na koina bishi mon te bhabna kuri thakisile. Ami khan para bhabna kura logot bi bishi dangor wala doctor nurse para bishi saise. Ek second etu prayer para bi financially te modot kura khan para bi ami khan tai la family para toh eko bi ghurai dibo naparibo hoile bi Ishwar laga modot bi apuni khan lobo de koi kena bishi khushi pa laga video etu banai ase. Thank you.